Allu rhywun ganu, ond mae'n cymryd dedication i yfed. Time for everything. Mae'n amser I ganu, mae'n amser I yfed. Heb y dawt yma. Siamai monners, Alun TT sy'n yma. Dwi yma ar showground Sir Fôn I ffeindio allan pa sir sydd hefo'r Ffermwyr Gorau. A mae'n gyd ar y llwyfan yn cystadlu ei gorau glas. Dach ni fynd mewn. O, Sir Benfro. I'r Drefaldwyn. Sir Gar, Antglyn yn Cwyd. Sir Fôn. Eryri. Pam dach chi'n meddwl na Sir Drefaldwyn di gorau yng Nghymru? Cos dyna dio. Dyn ni just yn dded ydyn. Da, am bob peth. Yndyn. General. Dyma beth sy'n annoio fi. Pan mae pobl yn dod a dweud bod ni o'r gogledd, dyn ni canolbarth dyn ni. Mae angen deud nhw'n doedd. Oes noes doedd. Fes y ti'n dweud na Sir Benfro di'r Sir Gorau yng Nghymru? Heb os na coni bai. Ni jyst yn clas o bopeth. Ysgyn ti cariad ar y funud? Ti'n meddwl bod cariad y fi wedi gwisgo fel hyn? Sir Benfro. Wedi do'n bell heddiw te? Eryri, tair o'r hanner. Ie, so too bad. Dach chi wedi bod yn sbeidio te? Dad yn y drefo, so... We. Dach chi mewn erorid di'r Sir Gorau Cymru te? Pam yna? Achos da ni di newydd ennill parti cardant. Oh, look out. Lot o cystadlu yna. Ni wastad ar y top yna. Ti'n offi bod ar top? Wel. Ie, beth yw'r sir gweitha Cymru ti'n meddwl? O beth ti wedi gweld heddiw? Sir Gar. Sir Gar, o. Dyna unig un allan o lan. Pa sir ydych chi'n meddwl di'r gweitha yng Nghymru? Ynys Môn. Dreifo am oriau, dod mas. Dim byd mas. Beth ti'n meddwl sy'n fi? Mae'r hael yn tywon ni? Na sir arall? I bach o preference teg at? Da ni'n rili cwysgu neb arall na. O na, edrych cadw o'n y teulu as it were. Keep it in there. Edrych lawr bob arall na. Ie, na. Ti yn edrych lawr a pawb yn efo na. I just don't know what to expect of you. Yeah, no, fine, nothing. It's all clean, sort of. Ydych chi'n dweud na Sir Fôn di'r biggest rivals chi heddiw te? Na, ryddyn, achos mae tîm tug o war nhw. Maen nhw wedi beato ni yn y Royal Welsh. You're first guys, I was in the top tuggers. So rhaid ti ffeindio cariad, ti'n mynd I aros i Sir Benfro? O, gei di ddim fi mas o Sir Benfro. Ti'n perthyn yn y gyd? Wel, ie, na slight problem, ie. Os ti'n edrych am cariad dwan, pa sir sy'n ti'n aros? Hai venture allan. Bod ddim rhy bell. Ddim yn rhy Na, falle... Meirionydd? Ie, falle. So ti'n offi bach o hillbilly o Meirionydd? Ie, why not, eh? Rhywun tough o Ben Mynydd? Wel, fi'n mynd â cwrt o Sir Gar, so fi eisiau gar. Ti'n neud y borders anna? Ydw, dwi yn do. Felly fi wedi Meirionydd. Sgynna chi cariad? Lle sa ti'n mynd I trio ffeindio un? Sa ti'n coesi'r bont na? Mae'n Meri Gwan, da. Sa rhaid wneud, nes o ti'n ffeindio rhywun di'n perthyn wrach. Da Meirionydd, maen nhw'n neud beth o fel ie. Os mae ffermwyr Sir Meirionydd mor useless, lle ti'n meddwl na Ffermwyr Gorau te? Cymaddyn? Ti'n mynd I fynd lawr fanna I ffeindio cariad? Dairy farm o lawr na, neu beef a sheep? Beef a sheep, ie. Os mae rhywun yn gwylio, mae Adlis yn single ac yn edrych am cariad o Cymaddyn. Ti wedi bod I uni, an independent woman, Strong woman, yeah. Strong independent Yeah. woman looking for a husband. Ie, na ti. Na fo, dwi'n falch da ni wedi ffeindio te heddi, Adlis. Diolch. Lle ydych chi'n meddwl di sir gweitha yng Nghymru te? Pembrokeshire. Pembrokeshire. Yna? Diolch yn insen ydi o? Na i'n mynd efo Pembroke hefyd, achos nes I carfo rhywun o Pembroke am y tro cynta heddiw. Ie, ffrind Greta. O, beth ti'n meddwl ohonyn nhw? Wel, ddim lot by the sounds. Lle ydych chi'n meddwl di sir gweitha yng Nghymru te? Gydydd. Gydydd. Wel, mae o'n dod o lefau. Wel, come on, James, sy'n difyn no. Pa sir ydych chi'n meddwl di sir gweitha yng Nghymru? Lle di sir gweitha yng Nghymru? Sir Benfro. Language barrier. Maen nhw'n dweud i'r pethau, chi ti'n gwybod yna. So sa rhywun yn gofyn ti'n mynd I eistedd yn chapter maen nhw'n sir Benfro, so ti'n dweud na, no way. O na. Pa un ydych chi'n meddwl di sir gweitha? Ynys Môn, gan i'r bar ddim yn agor tan 5 fan hyn, nag yw e? O, na, dyna, o, ma' na bar. Os beth gorau, dwi wedi clywed siwr dydd. Beth ydych chi'n neud na heddiw? Parti cardant a parti ensign, so full day fi. Beth ti'n dweud ma, Greta? Dwi just math with a beer. So ti'n mynd I gwylio te? Na, dwi gan I bethau wneud. Down your beers. Pa sir so ti'n hoffi ffeindio cariad o ta, Greta? Wel, dwi'n picky iawn, ti ba? So ti hyd yn oed yn mynd efo rhywun o Pembroke te? Wel, os ti'n o erwe, swn i'n meddwl am peth. O, dyna ti ar ôl i. And y tractor oedd os ti te? Na, yn car, da. Oedd os ti a car? So, mae'n bell no tractor yndi. O, oedd o si, a gem ceffil o si. Ys ti'n gofio dy passport? Do, just about. Mae hwn o fo am I chwaer o falle, da. O, ni? Ne. Fi'n bos, ti eisiau gofyn dim mwy, ddau gwir. Ie, chwaer o, da. O, ie. Di'n el, yndi? Ne, mae'n uffennol. Yna ddwy'n nhw. Oes? Oes. Dyw, ti'n fwy lwcus iawn. Ydy teimlo sori just y ti. Ond mae next round ar y fo wan. Ti'n mynd ar stage. Bloody hell. Well ni gadael ti fynd. Ie, iawn, diolch yn fawr. Bob look. Pob fawr. O'n i di clywed ti'n rhaid da modro ar weekends. Falle wir, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod beth ti'n gael. Gwartheg dwi'n cymryd ti'n gael. Ie, te. Da, ydych chi single? Da ni'n joio byw. Joio byw. Pwy sy'n mesur? Beth ti'n meddwl di'r talent mwyaf pwysig te? Canu ta yfed? Yfed. Yfed, ie. Heb y dawt yma. Allu rhywun ganu, ond mae'n cymryd dedication I yfed. Time for everything. Mae'n amser I ganu, mae'n amser I yfed. Da chi'n poeni pwy sy'n ennill heddi o gwbl na? Gwbl, really, na. Wel, feso neis mynd adre efo rhywbeth. Gan bod fi wedi dod 2 awr bore, mae'r ben fy hun, feso neis mynd nôl efo Ti'n rhywbeth. ffrindiau ta be? Mae rhaid o ti desbys os ti'n gofio pigo Greta, do?
Poblwch efo gwerth diwrnod a poblwch ffeindio cariad penod, Greta. Diolch. Siŵr bod gyda lot o erwe. Yeah, no. So, ti'n mynd i'r bar, wan? Do, ddim yn mein ton ti sian. Ie, nhw'n i offer am fynd, ie. No, diolch fawr. Wel, dyna ni o Eisteddfod CFfI Cymru heddiw. Be da ni wedi dysgu dwi'n clywed chi'n gofyn? Well, absolutely bugger all. Dwi'n meddwl yr un peth da ni wedi dysgu ydy peidiwch yn mynd efo rhywun o sir eich hun, a chances are, da chi probably'n perthyn. Hwyl am y tro, diolch i canu. Diolch fawr.